Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, kouma nou ti anonse, bann frer e bann ser, ki, inshallah, nou pe koumans enn leson de plizier sesion konsernan bann etap de lamor enn personn. Premierman, ki lobzektif de sa leson la? Se pou ogmant nou konesans, pou prepar nou, pou ki nou tou nou fer fas sa etap ki apel lamor la. E osi nou ena kom lobzektif o nivo masjid isi, apre sa kour la, inshallah, nou pou met debout enn lekip o nivo masjid isi ki pou donn koudme demin, ninport kan finn ena enn mayat, e nou kapav donn koudme dan ghusl mayat. Kouma nou tou nou kone sitiasion azordi, kan gagn enn mayat dan enn lakaz, personn pa kone ki pou fer. Pou al galoupe, pou al rod imam, oubien pou telefonn bann organizasion, bann asosiasion pou donn ghusl, pou okip mayat. Me selman, nou ena enn responsabilite, nou. Dan mo lakaz, par exanp, ena mo mama, ena mo papa, ena mo lafami ki ansam avek mwa. Zot finn okip mwa, e lemoman kot demin zot inn mor, zot pe ale, me kifer mo pa kapav donn zot zot ghusl, oubien li ti pou enn loner pou mwa, antan ki zot zanfan dan lakaz, pou momem, mo pe donn mo papa so ghusl kan li finn intiqal. Alor, inshallah, nou ena sa niyat la, sa lintansion la, pou met enn lekip debout o nivo masjid, ki li swa bann frer e mem kote bann ser. Pou zot osi parey, sa leson la, li pou zot, e kan pou ariv lemoman pou fer demonstrasion kouma donn ghusl a enn mayat, kouma prepar so kafann, pou ena enn ser ki pou a zot kote laba pou montre zot sa, pou explik zot sa. Alor, lerla apre, nou met sa lekip la debout, ninport kan nou ena enn sitiasion parey dan nou landrwa, alor nou tou nou kapav partisipe ladan, dan ninport ki fason ki nou kone nou kapav donn koudme. Alor, an se ki konsern bann etap de lamor, nou divize an trwa parti. Premie, lamor limem, so realite e so preparasion. Kouma eski nou prepar nou pou sa? Deziem, ghusl e kafann de sa mayat la. Kouma nou donn li so ghusl, kouma eski nou prepar so kafann? E alafin, se kouma eski nou anter li dan kabar, kouma eski nou met li dan, savedir anter li dan kabaristan. Premie, seki nou pou gete azordi, se konsernan realite e preparasion. E si nou finn ena letan, nou pou rant enn tipe teorikman dan kote ghusl osi. Lamor se kwa? Si nou pou poz kestion, lamor se kwa? Kisannla kapav donn enn repons, seki li, li kone, san ki nou get lor lekran lao, seki nou, nou kone, nou finn aprann. Lamor se kwa? Kikenn ena kit repons? Nou tann dir entel inn mor. Ki vedir? So lam inn kit so lekor. Lot. Kikenn ti pe koze ankor? Banizam? Bhai Karim? Li pe kit dounia, li pe al dan axirat. Bien. Alor, lamor se kwa? Lamor se enn pasaz, apel sa enn tranzision sa. Nou pe tranzit depi dounia, nou pe al dan axirat. Savedir, apre lamor, tou bann etap ki vini, nou apel li axirat. Alor sa, kan nou dir al-mawt, pa parey kouma bann ki pena iman, bann kafir, pou zot, kouma zot interpret lamor, be dimoun la, so lavi inn fini, inn fini lamem. Pou li, apre sa, pena nanye. Oubien ena konsepsion ki li regagn nouvo lavi dan enn lot plas dan lemond, me nou, nou konsepsion al-mawt, se enn tranzision sa. Savedir nou pe kit dounia aster, nou pe al ver lavi axirat. E sa etap ki apel lamor la, bann frer e bann ser, pena personn parmi nou ki pou kapav sove depi sa. Kifer nou pe dir lemo sove? Parski insan li pa kontan lamor. Ou kontan pou mor ou? Kisannla ki kontan pou mor? Personn pa kontan lamor. Alor, insan dan nou natir li koumsa. Allah inn kre nou avek sa natir la, ki nou napa kontan pou mor. Get kan ti preskrir jihad mem, dan lepase, letan bann ayat Koran pe desann konsernan jihad, bann dimoun dir, "قالوا لم كتبت علينا القتال؟" O Allah, kifer to'nn preskrir jihad pou nou? Dan jihad ki ena? Ena lamor. Alor, insan li pa kontan pou ki li mor. Me selman, li pou bizin mor. Li pa pou sape ladan. Li pa kontan. Si dimann li si li anvi mor, li pou dir non, parski li kontan so lavi, li kontan zwir, me selman li pa pou sape depi lamor. Ayat Koran li bien kler lor la. Allah subhanahu wa ta'ala, get ki dir dan soura nimero 33, ayat nimero 8. "قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم." Allah pe dir avek leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, o Muhammad, samem sa lamor ki zot pe sove depi sa. Samem mo Allah inn servi. "قل إن الموت الذي تفرون." تفرون vedir zot pe sove depi sa. "فإنه ملاقيكم." Dir zot, lamor la pe vinn zwenn zot. Savedir, kot sa zot pou ete, ki zot pou fer, kot zot pou ale, lamor la pou vini, pou vinn swiv nou, kot nou ena pou mor, nou pou mor laba mem. Dan enn lot plas dan Koran, Allah dir, li dir, "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Ninport kot sa zot ete, lamor pou vinn zwenn zot, mem si zot inn mont dan enn plas pli ot ki zot kapav dir ena lor later kot lamor pa pou vini. Sa konsepsion la vinn depi garson de Nouh alayhi salam. Letan so papa dir li rant dan bato, ki li dir? Li dir, "Non, mwa mo pou al dan enn plas pli ot lor montagn, laba personn pa pou kapav fer mwa nanye, delo pa pou vinn ziska laba." Alor Allah pe dir nou, ninport kot sa nou panse nou pou ale, pli ot ki nou kapav, kone ki laba osi, lamor li pou vinn zwenn nou. E tou nafs pou bizin gout lamor. Nou tou nou konn sa verse la, "كل نفس ذائقة الموت." Tou bann nafs, ninport kisannla ki'nn gout lavi, li pou bizin gout lamor. Pena personn ki pou sape depi sa. Allah, li dir avek leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "إنك ميت." Allah pe dir avek leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "إنك ميت وإنهم ميتون." Li pe dir avek li, twa osi to pou mor, e bann la osi zot pou mor. E mem lamor an limem, lamor an limem, le jour du jugement dernier, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn lamor dan form enn kreatir. E Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li osi mout, pou dir li osi mor, lerla lamor li osi li pou mor dan tribinal kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, lamor pena personn ki pou kapav esap li. Pran pli ti dimoun ki ena lor later, ziska pli gran dimoun ki kapav ena lor later. Azordi, pli gran tiran kapav ena, nou dir Netanyahu, Trump lot kote, tou seki zot pe fer, tou sa bann la, zot ena pou gout lamor, e pena dout lor la, zot pa pou sape depi sa etap la. Mintnan, avan ki enn dimoun li mor, nou tou nou tande, ena enn etap ki apel sakratul maut. Nou pou dir, kan nou rann li vizit, e li fini rant dan sakrat sa. Li dan sakratul maut. Alor, avan nou get sa term la. Sa term la apel li al-ihtidar. Al-ihtidar, se enn moman kot rouh de sa dimoun la, li pe kit so lekor, li pe ale. Nou pou aprann konsernan sakratul maut. Sa ena la enn sitiasion presi. Se moman kot rouh la pe sorti. Enn dimoun li kapav vinn rant dan sakrat, so rouh pankor sorti. Nou dir li dan sakratul maut, taler nou pou aprann konsernan so bann sign. La nou pe dir al-ihtidar. Al-ihtidar vedir moman kot rouh la aster li pou kit lekor la, oubien li pe kit lekor la, li pe sorti. Nou apel sa al-ihtidar. Sa moman la, letan rouh pe kit lekor, pe sorti, la nou tou nou pou poz enn kestion, be rouh la se kwa? Rouh ki vedir? Nou tou nou tann dir, be so rouh inn sorti, so rouh pa'nn tarde pou sorti, li'nn sorti vit, be rouh la ki ete sa? Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li reponn nou konsernan sa, dan soura nimero 17. Li dir, "ويسألونك عن الروح." Oh, savedir zot pe demann avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann la pe demann twa o size de lam, nou dir lam de sa dimoun la. Ki ete sa? Allah dir, "Qul ir-ruhu min amri Rabbi." Allah tousel ki kone rouh la, ki ete sa. Nou, nou pa kone, nou. Nou zis, nou tradir li literalman. Vedir sa dimoun la so lam. So lam, ki ete sa? Kan eski nou kone so lam inn kit so lekor, inn ale? Oubien ki ete sa, sa kiksoz la mem? Allah tousel ki kone. Lakoz sa, pa neseserman ki kan enn dimoun so leker finn arete, vedir sa dimoun la inn mor. Bann ki dan domenn, zot, zot kapav konfirm sa kiksoz la. E ena sertenn kiksoz ki zot atann. Lerla apre sa, zot kapav konfirme sa dimoun la inn mor oubien li pankor mor. Alor, pa neseserman, kouma nou tann dir, leker inn arete, vedir sa dimoun la, li finn mor. Alor, rouh la, ki ete sa? Fode rouh la inn kit lekor la, lerla dimoun la inn mor. Me rouh la, se kwa? Allah tousel ki kone ki ete sa. Allah dir nou dan sa verse la, "Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila." E Allah pa finn donn nou, savedir konesans ki li finn donn nou, li bien tigit. Allah, li so konesans, li pena okenn limit. Alor, si nou ena pou poz sa kestion la, rouh se kwa? Repons la, li trouv dan sa verse la, Allah tousel kone, nou, nou pa kone rouh se kwa. Mintnan, nou vinn avek sakratul maut. Nou dir, sa dimoun la, li dan sakrat. Sa dimoun la, li dan sakrat. Sakra, ki vedir? Sakra, literalman, bann frer e bann ser, vedir enn soulezon. Sakra vedir enn soulezon. Koumadir dimoun la inn perdi so lespri. Dimoun la pa pe kone ki li pe fer. Alor, nou apel sa sakra. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Innahum lafi sakratihim ya'mahun." "Innahum lafi sakratihim ya'mahun." Isi, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan sakra, pe dir konsernan sa bann la, zot dan enn ghafla, zot dan enn lignorans total, zot pa kone zot mem ki zot pe fer. "Innahum lafi sakratihim ya'mahun", vedir zot pe zwe, zot pe fer zot bann travay dan enn lignorans total. Alor, sakra, enn moman de soulezon, nou kapav dir, enn moman kot dimoun la pa kone ki li pe fer, oubien enn moman kot sa dimoun la limem, li pa konn so bann aksion. Sa se literalman. Oubien osi, zot finn dir konsernan definision de sakra, sakra vedir osi shidda. Shidda vedir enn moman difisil. Shidda vedir enn moman difisil. Alor ki, kan nou dir sakratul maut, se le moman kot sa dimoun la inn rant dan sa etap la, e la nou sir oubien sa dimoun la li gagn lasertitid ki aster li pou mor. Boukou dimoun tom malad. Kan nou, nou get li, ki nou pou dir? Be sa, li pa pou viv lontan. Sa, li pou rant dan sakrat, oubien li deza dan sakrat. Me selman apre sa ki'nn arive. Komie dokter inn fini kondane? Sa, ziska tanto, zot pou fini gagn nouvel, li'nn fini mor. Me selman, ena boukou inn viv apre sa. Me li pa ti ankor rant dan sakrat. Kan li rant dan sakratul maut, la, dan sa moman la, sa dimoun la, li gagn lasertitid ki li pou mor, oubien la, pena retourne, enn sel ale ziska li fer fas malakul maut. Alor sa, se sakratul maut. Tou pou pas par sakratul maut. Sa osi parey. Parey kouma nou dir lamor, lot kote, isi nou pe dir sakratul maut, tou dimoun ki ena, tou seki pou mor, savedir zot tou, zot pou bizin pas par sakratul maut. Ena li kapav 1 segonn, ena li kapav 1 minit, ena li kapav 1 ertan, ena li kapav de zour e de zane osi. Sa Allah subhanahu wa ta'ala ki li ena sa konesans la pou sa bann dimoun la. Me selman personn pa pou sape depi sakratul maut. Allah dir dan Koran, soura nimero 50, ayat nimero 19, "Wa ja'at sakratul mauti bil haqq." Lagoni de lamor, savedir sakratul maut, li pou vini e san okenn dout lor la. "Dhalika ma kunta minhu tahid", e samem ki dimoun pa ti pe kontan, pa kontan pou tande. E osi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith, li dir, "Inna lil mauti la sakarat." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna lil mauti la sakarat." Tou lamor, li ena pou travers par sakrat. Savedir, sakratul maut, pena sortir, pena sortir de la. Dan sa moman la, ki nou fer? Taler nou pou aprann an detay ki nou bizin fer avek sa dimoun la. Mintnan, ki bann sign ki indik nou ki sa dimoun la li dan sakrat? Ki bann sign ki indik nou ki sa dimoun la li dan sakrat? Premierman, lapersonn li trouv anz de lamor. Kan so rouh pou kit so lekor pou sorti, sa dimoun la li trouv anz de lamor, malakul mawt. Nou, nou pa trouve nou. Nou kapav akote avek li, me selman li, li trouv malakul mawt. Deziem, li koumans gagn lasertitid ki li pou mor. La, aster, savedir kan li rant dan sa etap la, li'nn sir, li gagn lasertitid ki li pou mor. Nou aprann par sa. Ena enn koze ki boukou fwa dimoun dir, 40 zour avan li mor, li fini kone li pou mor. Kifer? Parski li ti fini dir sa. 40 zour avan, li ti fini dir, dres partou kot li pou ena janaza pou rantre. Oubien li'nn dir, mo pe ale, mo pa pou revini aster. Non. Kan eski li sir pou li mor? Se kan li'nn rant dan sa etap la e kan malakul mawt inn prezant devan li. Sa konsepsion 40 zour avan la, li napa baze lor okenn prev e li rant an kontradiksion avek sa. Sa osi an kontradiksion avek hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li koumans gagn lasertitid ki aster li pou mor, savedir letan malakul mawt inn prezant devan li e li'nn rant dan sa etap la. Dan sa etap la, li pa anvi koze. Li pa anvi koze sa dimoun la, mem si li antann. Savedir dan sakrat, enn dimoun li dan sakrat, li kapav tann nou kan nou pe koz avek li. Li tann nou kan nou pe koz avek li, me selman li pa gagn anvi pou li koze, oubien li gagn difikilte pou ki li koze. Apre sa, so lizie li fixe enn sel plas. Si nou trouv kikenn devan nou inn intikal, nou pou kapav konstat sa, so lizie li fixe enn sel plas, e ofet ki so lizie li fixe, li'nn trouv malakul mawt devan li, e apre sa, kan so rouh sorti, so lizie li fixe, savedir sa rouh la, li swiv li. So lizie fixe, sa rouh la, li swiv li. Alor, tousala, se sakratul mawt, e dan sa moman la, shaytan prezant devan li e fatig li. Dan sakratul mawt, kan sa dimoun la dan sa leta la, shaytan prezant devan li. Shaytan vinn fatig li, vinn distrer li. Ki shaytan fer dan sa ler la? Trouve ziska dernie moman, bann frer e bann ser, shaytan pa kit nou. Ziska nou dernie moman. Ki apel dernie moman? Nou rouh pe sorti la pou kit nou lekor. Ziska la, si li pa kit nou, li vini, li pou fer nou pronons bann parol, dir bann kiksoz ki apre sa nou mor lor koufr, nou mor lor enn lot millat, oubien nou pa mor lor iman. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, "يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Dan soura nimero 14, Allah dir, Allah limem li fer enn mizilman, enn krwayan tini ferm dan sa moman la. Savedir dan moman kot nou rouh ena pou sorti, malgre ki shaytan pou fatig nou, distrer nou, me sa krwayan la, selwi ki ti sinser anver Allah, li'nn fer bon aksion, Allah fer li tini ferm dan sa moman la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou enn dwa pou ki nou demande. Li ti pe demann sa dwa la. Li dir, "وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت." Mo sers proteksion avek Allah kont distraksion de shaytan o moman ki mo pe mor, o moman ki mo rouh sorti. Enn extra zoli dwa. Nou kapav apre nou aprann li. O Allah, fer mwa tini ferm oubien protez mwa kont shaytan dan moman ki mo rouh pe sorti. Savedir shaytan dan sa ler la, li fatig nou. Ena dir osi ki sa dimoun la dan sakrat, li gagn swaf boukou, li gagn swaf. Lerla shaytan vinn akote ar li, li dir li koumsa, "Be dir tel parol, dir tel parol, mo pou donn twa delo, mo pou fer twa pas to laswaf." Alor sa se le moman oubien bann sign ki indik nou ki lapersonn li dan sakrat. Ki nou fer dan sa moman la, e osi ki nou bizin pa fer. Nou pou trouve komie kiksoz ki dan sa moman la nou fer, me selman li napa korek ditou. Premierman, nou ed li pou ki li lir shahada. Nou ed li pou ki li lir shahada dan sa moman la. Savedir, li lir so kalima. Ki nou fer li, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, get sa hadis la ki trouv dan Sahih Muslim. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لقنوا موتاكم لا إله إلا الله." لقنوا, savedir ed li pou ki li lir sa la ilaha illallah dan sa moman la. Shaytan pa pou les li lir sa shahada la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ed li pou ki li lir sa shahada la. Nou pa vini, nou dir li, lir sa, non. Parski nou dir taler la, sa dimoun la, li pa anvi koze, li gagn difikilte sa ler la. E osi, shaytan pe fatig li, napa fors li pou ki li lir so shahada. Non, nou vinn kot so zorey trankil, nou dir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, e apre sa, li pe tann nou li. Par permision Allah, pou ariv enn moman, si Allah oule, li pou lir so shahada avan ki so rouh li sorti, li kit so lekor, li ale. E sa, nou pou aprann taler ki se enn bon sign sa. Si enn mizilman inn reysi lir so shahada avan ki so rouh li sorti. E enn fwa linn lir li, bann frer, nou pa fatig sa dimoun la. Nou pa dir, be linn rat enn mo ladan, oubien linn gagn 5 minit, atansion, pa kone ki arive. Non, linn lir so shahada, les li trankil, pa fatig li dan sa moman la. Alor, nou pa fors li pou nou lir. E anmemtan, nou kapav osi lir soura Yasin. Nou kapav osi lir soura Yasin. Se dan sa moman la, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Iqra'u ala mawtakum Yasin", lir lor zot bann mor soura Yasin, pa pe dir lir kan dimoun la inn fini mor, oubien 3 zour, 10 zour apre, kontign lir soura Yasin. Non, li pe dir dan lemoman kot li dan sakrat, lir enn tigit Koran, fer li tande, fer li tann konsernan Koran dan sa moman la. Me seki pli inportan, nou bizin pa neglize, se lir shahada, savedir lir shahada kot so zorey. Erer ki nou fer dan sa moman la, dimoun la dan sakrat li, tou fami la, toutotour. Ki nou pe koze dan sa ler la? Sakenn pe koz so travay, pe koz dounia, pe koz lot kiksoz par isi, lot kiksoz lot kote. La li dan sakrat, shaytan pe fatig li. Pou ariv enn moman kot so rouh pou sorti pou ale la. Komie fami pe asize koumsa toutotour sa dimoun la, zot pe koz tou kalite koze. Napa koz sa bann kalite koze la. Napa koz bann koze dounia, bann koze ki napa pou profit nanye, sirtou sa dimoun ki dan sakrat la, dan sa moman la. E sa, nou tou, nou bizin kapav konsey bann lezot si nou retrouv nou dan sa sitiasion la. Apre, nou pa kit sa dimoun la tousel. Normalman, dan sakrat, gagn per. Dan sakrat, gagn per. Nou pankor temwagn li. Me selman si nou finn temwagn bann dimoun ki'nn pas ladan, nou pou kone. Alor, sa bann dimoun la, ninport kisannla dan sakrat, nou gagn per dan sa moman la. Parski se enn etap difisil. Kifer apel li sakrat? Taler la nou'nn aprann. Se enn etap, se enn moman difisil sa. Alor, nou pa kit sa dimoun la tousel. Mem dan lanwit, esey fer zefor pou res avek sa dimoun la. E dan lemoman kot so rouh li sorti, laport de tawba li ferme pou sa dimoun la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir." Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tawba de enn dimoun osi lontan ki li pa'nn fer gharghara. Kan li fer gharghara, se kan so rouh sorti. Lerla mem ki nou tann sa dimoun la enn kout, li loke, li fer enn son. Sa son la, nou apel sa gharghara. Kan finn ariv sa, la laport tawba inn fini ferme pou sa dimoun la. Me sinon, avan sa, mem ki pese sa dimoun la, li kapav inn fer, li demann pardon, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou gagn pitie pou li, Allah li pou pardonn li. Alor, dan lemoman de sakrat, kan rouh pe sorti depi lekor sa dimoun la, sa gharghara la, sa li ferm laport de tawba, tawba li fini pou sa dimoun la apartir de sa moman la. Mintnan, enn kiksoz ki vreman li interesan, me osi li pou fer nou per kan nou pou tann li. Letan rouh pe sorti dan lekor de enn dimoun, ena de kategori dimoun la. Enn kategori dimoun, se bann dimoun ki pou gagn enn bon lamor. E enn lot kategori dimoun, se bann dimoun ki pou gagn enn move lamor. Sa de la ena, savedir, enn ant sa de la, kan nou pou mor, oubien kan bann dimoun pou mor. Swa nou pou gagn enn bon lamor, swa nou pou gagn enn move lamor. Si koumadir enn dimoun, lor later Allah, li finn fer bon aksion, li finn res sou soumision Allah, e li finn fer seki bizin fer, par permision Allah, li pou gagn bon lamor. Me lot kote, selwi ki li finn donn koutpie dan sa iman la, dan sa din la, li finn viv kouma li anvi lor sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav donn sa dimoun la enn move lamor. Me ki arive dan sa moman la, letan rouh de sa bon dimoun la pe sorti? Ki arive dan sa moman la, letan rouh de sa move dimoun la, li pe sorti? Alor, nou get Premierman, kan rouh enn bon dimoun li sorti, ki arive? Nimero 1, nou'nn aprann, li trouv Malakul Mawt devan li, li trouv anz de lamor. Sa bon dimoun la, selwi ki pou gagn sa bon lamor la, anz de lamor pou prezant devan li dan enn extra zoli form. Pli zoli form ki li ti anvi trouve lor later, anz de lamor pou prezant dan sa form la mem devan sa dimoun la. Nimero 2, Malakul Mawt, li pou desann avek latwal depi Jannah. Li pou desann avek latwal depi Jannah e li pou kontenir extra bon parfin. Pli bon parfin ki sa dimoun la, li ti a swete santi, li ti a swete gagne lor later, avek sa kalite parfin la mem, Malakul Mawt, li pou desann, li pou vinn ver sa dimoun la. Ki arive ankor? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan Malakul Mawt li vini ver sa bon dimoun la dan sa ler la, li dir sa dimoun la, Allah inn fer twa salam. Esey imazinn sa, bann frer. Dan sa moman la, anz de lamor prezante dan sa zoli form la, avek sa zoli latwal depi Jannah, avek pli bon parfin. Anz de lamor vini, li dir, "Rabbuka yuqri'uka salam." To Rabb pe fer twa salam. E apre sa, so rouh li sorti avek fasilite. Sa bon dimoun la, so rouh li sorti avek fasilite. Kan so rouh li sorti, apre sa, li pe fixe so rouh, anz de lamor anvlop so rouh dan sa latwal la, apre sa, li pran li, li monte, li mont ver lesiel. Kan li pe mont ver lesiel, bann laport lesiel ouver pou sa rouh la li monte. Lor sak lesiel ki pe monte, bann abitan ki ena dan lesiel pou dir, "Ki sa bon rouh, ki sa bon dimoun la so rouh ki to pe amenn ver nou?" Anz de lamor pou dir, "Sa se rouh de intel sa." Pou mansionn pli zoli non ki kapav dekrir sa dimoun la ki li ti pou kontan lor later, samem pli zoli non pou dir. Anz de lamor pou dir, "Sa se rouh de intel sa." Li monte, li ale, bann la redemande lao, "Kisannla so rouh pe vini koumsa?" Anz de lamor redir, "Sa se rouh de intel, intel." Li monte, li ale mem, li al ziska kot Allah. Kot Allah ena enn plas ki apel Illiyin. Illiyin vedir literalman enn plas ki ot. Allah subhanahu wa ta'ala dan Soura Mutaffifin, li inform nou sa. "Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin." Bann abrar, bann bon dimoun ki gagn bann bon lamor, zot rouh li ale, li al anrezistre dan sa plas ki apel Illiyin, ki trouv kot Allah. Alor so rouh li ale, li al anrezistre dan sa plas la. Lerla apre sa, nou, nou pe prepar sa mayat la, nou pe donn li so rousal, nou pe fer so kafann, apre nou pe al anter li dan kabaristan. E kan nou fini met li dan so kabar, apre sa, so rouh li retourn dan so lekor. So rouh li retourn dan so lekor. Lerla li pou ena kestion pou ki li reponn dan kabar, e sa li pou vinn avek nou dan nou trwaziem sesion. Alor la, pou sa bon dimoun la, so rouh, kan li fini al anrezistre kot Allah, apre li retourn dan so lekor kan nou finn anter li dan kabaristan, e lerla apre li ena etap kabar ki pe atann sa dimoun la. Mintnan, aster, nou get enn ti kou konsernan rouh de enn move dimoun aster. Enn move dimoun, enn dimoun ki Allah finn oule enn move lamor pou li, enn dimoun ki li finn amenn so lavi lor later, li pa'nn gagn traka ki li ena pou mor, li'nn viv kouma li anvi, li'nn swiv tou kalite tandans, finalman li'nn perdi so iman, ki kalite lamor ki li pou gagne? Malakul Mawt pou prezant devan li dan enn vilin form. Pli vilin form ki sa dimoun la pa ti pou kontan pou trouve lor later, samem form anz de lamor pou prezant devan li. Anz de lamor pou vini avek enn move loder. Pou gagn move, sa dimoun la, dan sa ler la, kan anz de lamor pe prezant devan li, li pli move loder ki li pa ti pou kontan, li deteste pou santi lor later, samem loder ki anz de lamor pou prezant devan li. Apre sa, anz de lamor pou dir li, "Ya ayyatuhan nafsul khabitha, o twa, rouh ki malprop, o twa, lam ki malprop, sorti ver koler e pinision Allah." Anz de lamor pou dir li sa parol la. So rouh pou sorti avek boukou difikilte. Sa dimoun ki pou gagn move lamor la, koumadir pe desir so lapo koumsa. So rouh pou sorti koumsa avek boukou difikilte. E so rouh pou pran letan pou sorti dan sa moman ki li ena pou mor la. Apre sa, kan Malakul Mawt inn fini ras so rouh, inn derasinn li depi so lekor, lerla li pou pran rouh la, li pou monte. Kan li pou monte, bann abitan lesiel pou dir avek anz de lamor, "Ki sa move dimoun ki so rouh pianter pe vinn avek nou la?" Koumsa mem, bann abitan lesiel pou dir avek anz de lamor, "Ki sa move dimoun, ki sa move rouh pianter ki pe vinn avek nou la?" Anz de lamor pou dir, "Sa se rouh de intel sa." Pou servi pli vilin non, ki li pa ti pou kontan pou tann so non lor later, sa kalite non la pou servi pou dekrir li. E sa rouh la, bann frer e bann ser, li pa monte ziska kot Allah. Rouh de enn move dimoun, li napa monte ziska kot Allah. Li redesann, li retourne. Kan pe al lao, li pa reisi monte, li retourne. Lerla li al dan enn plas lor later mem ki apel Sijjin. "Kalla inna kitab al-fujjari lafi sijjin." Allah dir, bann fujjar, bann dezobeisan, bann mekreyan, sa bann ki gagn move lamor la, zot, zot rouh pou al anrezistre dan enn plas ki apel Sijjin. Sijjin, normalman, ve dir enn prizon. Pou ale, pou al anprizonn sa bann rouh la dan sa plas ki apel Sijjin la. E apre sa, nou, nou pe fer so mayat isi, kan nou fini anter li, so rouh retourn dan so lekor, e lerla li ena pou fer fas etap kabar. Savedir li ena pou reponn so bann kestion, e so bann kestion avek boukou difikilte. Nou pou aprann apre, sa bon dimoun la ek sa move dimoun la dan kabar, ki pou ariv zot. E apre sa, li pou ena boukou letan pou atann pou zizman. Enn bon dimoun dan so kabar, li pa pou ena boukou letan pou ki li atann. Bann savan dir lespas letan ki li pou ena pou atann, se zis moman ki ena ant Zohar ek Asar. Sa bon dimoun la, li dan so kabar, li pou ena zis samem pou li atann pou ariv zour Qiyama. Me par kont, sa move dimoun la, li pou ena boukou letan pou ki li pou atann dan so kabar pou ariv zour de Qiyama. Mintnan, ki bann sign de enn bon lamor? Par sa, nou kone sa dimoun la, li finn gagn enn bon lamor. Premie, se ki sa dimoun la inn reisi lir so shahada avan ki so rouh li sorti. Savedir dan sakrat, selwi ki reisi lir so shahada, sa donn nou enn indikasion ki li finn gagn enn bon lamor. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, hadith trouv dan Abu Daoud, li dir, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Selwi ki so dernie parol lor sa later la, se la ilaha illallah, sa dimoun la, li rant dan Jannah. Enn zoli dwa ankor, nou anvi demann avek Allah, "Allahumma ij'al akhira kalamina min ad-dunya la ilaha illallah." O Allah, fer dernie parol ki nou prononse lor sa later la, se la ilaha illallah. Nou kapav demann sa dwa la. Alor sa, se enn bon sign sa, si enn dimoun avan li mor, li'nn reisi lir so shahada. Deziem, sa dimoun la, so fron, li transpire. Ena dimoun, ou'nn remarke, kan zot inn mor, zot fron, li transpire lao. Sa, se enn bon sign ki sa dimoun la, li finn gagn enn bon lamor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan enn hadith ki trouv dan Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, li dir, "Mawtul mu'mini bi arqil jabin." Lamor de enn krwayan, savedir enn bon sign de lamor de enn krwayan, se ki so fron li transpire kan so rouh finn sorti. Enn bon sign ankor, dimoun la inn mor lanwit de vandredi oubien dan so lazourne. Savedir zedi swar pou ariv ziska vandredi kouse di soley. Si enn mizilman inn mor dan sa moman la, alor sa se enn bon sign ki sa mizilman la, li finn gagn enn bon lamor. Me parfwa nou poz kestion, nou pou dir, be, si koumadir Paul, Pierre, Jacques inn mor dan sa moman la, be ki ariv li? Non, sa pe refer a bann mizilman. Parfwa nou gagn sa bann kestion la. Alor sa pe refer a bann mizilman, a bann krwayan sa. Exklizivman pou zot sa bann bon sign la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir dan sa hadith la ki trouv dan Tirmizi, li dir, "Ma min muslimin yamutu yawmal jum'a aw laylatal jum'a illa waqahu Allahu fitnatal qabr." Selwi ki li finn mor le zour de Jum'a oubien dan so lanwit, savedir zedi swar, e li'nn mor lazourne de vandredi ziska kouse di soley, Allah subhanahu wa ta'ala, li protez li kont fitna kabar. Savedir sa dimoun la, Allah protez li kont azab kabar, e sa donn nou indikasion ki se enn bon sign, sa mizilman ki li mor dan sa moman la. Enn dimoun ki mor dan jihad, enn dimoun ki finn shahid. Enn dimoun ki finn mor dan jihad, li finn shahid, sa se sign de enn bon lamor. Ena boukou prev lor la, ena mem ayat Koran lor la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li inform nou konsernan sa. Enn dimoun ki finn mor par enn epidemi. Enn epidemi inn vini, inn pran lavi santenn de milie de bann dimoun. Savedir bann mizilman ki ladan, ki finn mor, se enn bon sign pou zot. Sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, "At-ta'unu shahadatun li kulli muslim." At-ta'un vedir lepidemi. Li koumadir enn shahada, savedir li mor kouma enn shahid, selwi ki perdi so lavi par sa. Selwi ki mor par enn tranbleman de ter, enn tranbleman de ter frap enn pei, konbien mizilman finn mor dan sa sitiasion la? Alor sa donn nou enn indikasion ki sa bann la, zot finn mor kouma enn shahid par permision Allah. Enn madam ki li mor pandan ki li pe akous so ti bebe. Sa osi parey, se enn sitiasion kot sa madam la, li mor, li retrouv li par permision Allah kouma enn shahid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wal mar'atu yaqtuluha waladuha jam'a." Jam'a, savedir enn madam ki li, pandan ki li pe akous so zanfan dan sa moman la, alor li finn intiqal, li finn mor dan sa moman la, alor sa donn nou enn sign ki li finn mor kouma enn shahid par permision Allah. E kan nou pou gete, se enn sitiasion difisil pou sa mama la mem. Linn sarye sa zanfan la pandan tou sa tan la. Aster li pe akous sa zanfan la. Kan pe akous sa zanfan la, ki risk ki ena, e mama la li perdi so lavi dan sa sitiasion la. E sa li andeor de so kontrol, sa mama la limem. Alor, se enn sitiasion kot Allah subhanahu wa ta'ala li konsider li kouma enn shahid par so permision. Selwi ki mor lor enn bon aksion. Selwi ki mor lor enn bon aksion. Par exanp, nou deza trouve dimoun inn mor dan namaz. Ena dimoun inn mor dan swalat, li pe fer swalat, li pa reysi terminn so namaz, linn fini mor. Ena inn mor dan sijda, nou trouve sa osi. Li pe fer sijda, linn res ladan mem. Tou dimoun inn fini leve, apre sa kan pe bouz li, pe trouve linn fini mor. Alor sa, mor lor enn bon aksion, sa osi parey, se sign de enn bon lamor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan sa hadith la, "Man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhillah, khutima lahu biha, dakhala al-jannah." Selwi ki dir la ilaha illallah, sinserite avek Allah, e anmemtan li mor lor sa la ilaha illallah la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khutima lahu biha, dakhala al-jannah," so plas li pou dan paradi. "Wa man sama yawman ibtigha'a wajhillah, khutima lahu biha, dakhala al-jannah." Selwi ki gard enn roza, e li mor dan sa leta la pandan ki li ti roza, li mor dan sa leta la, li gagn paradi par permision Allah. "Wa man tasaddaqa bi sadaqatin ibtigha'a wajhillahi, khutima lahu biha, dakhala al-jannah." Selwi ki fer enn sadaqa, e samem so dernie aksion ki linn fer. Savedir li terminn par samem, apre sa li mor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, li gagn paradi. Alor sa montre nou ki sa se enn sign de enn bon lamor. Par sa, bann frer e osi bann ser, nou aprann so lekontrer. Nou aprann so lekontrer. E ena osi bann lezot prev. Selwi ki mor lor enn move aksion, sa dimoun la, se enn move sign pou li sa. Se enn sign de enn move lamor ki sa dimoun la li finn gagne. E sa osi nou finn trouve sa. Konbien dimoun nou deza trouv sante, pe sante. Li dan konser, an plin konser, li pe sante oubien li pe danse, li mor dan sa sitiasion la. Ena pe tap tanbour, li mor dan sa sitiasion la mem. Ena pe fer zina, pe fer ladilter. Dan sa plas kot linn fer ladilter la, li mor lor la mem. Boukou sitiasion koumsa, nou finn temwagne oubien nou finn antann konsernan sa. Alor, selwi ki termine lor enn bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki se enn bon sign pou li, li gagn paradi apre sa. Ki nou fer avek enn dimoun ki li fek mor? Savedir, nou aprann ki sa dimoun la, li intiqal, so rouh inn sorti, linn reisi lir so shahada, so lekor inn large, nou'nn konstate ki sa dimoun la, linn mor, oubien enn medsin inn konstate ki sa dimoun la, li finn mor. Premie zafer, seki nou fer, nou ferm so lizie. Nou ferm lizie de sa dimoun la. Parfwa nou pou trouve, e inn ariv enn sitiasion, oubien dimoun la so lizie inn res ouver mem, oubien so lipie inn res ouver, so lame inn res dan enn fason. Samem ki dir, kan enn dimoun inn fek mor, nou bizin kone ki pou fer dan sa moman la. Nou bizin, premie zafer, ferm so lizie. Si nou pa ferm so lizie dan sa moman la, lizie la pou res ouver mem. Nou pa pou reisi ferm li apre sa. Alor, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, raporte par Ummu Salama radiyallahu anha, li dir, دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة. Ummu Salama pe rakonte ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rantre e Abu Salama li finn intiqal. وقد شق بصره فأغمضه. Alor, lerla, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma finn trouve linn mor, li finn ferm so lizie. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ferm so lizie. Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الروح إذا قبض تبعه البصر. Kan enn rouh li sorti, savedir kan rouh la li sorti, so lizie li fixe rouh la kan li pe ale. Savedir lizie la li res ouver. Lerla nou, kan dimoun la inn fini mor, nou ferm so lizie, premie zafer. Deziem, nou atas so labous e so lipie. So labous si parey, kan linn fer gargara, labous la inn res ouver. Aster kan linn fini mor, labous la pou res ouver. Me kan li fek mor la, nou bizin ferm sa labous la. Nou kapav atas li. Nou atas li avek so latet lao, so manton anba, nou atas li pou ki labous la li res ferme. E mem so lipie si parey, li pou ouver de kote kan dimoun la li finn mor. Nou atas, nou kol so de pous ansam. La, sa moman la ki nou atas sa dimoun la so lipie. Se pa kan pe met li dan kabar oubien pe fer so kafann. Kifer atas sa de pous la, se pou koste so de lipie ansam. Parski apre, kan lekor la inn fre, li pou res kouma linn reste. Lekor la pou res koumsa mem. Alor, nou fer sa kiksoz la, nou atas so labous, nou atas so lipie. E apre, nou fer so bann joints vinn fleksib. Savedir kan enn dimoun inn fek mor, nou pran so lame, nou bouz li, enn kou koumsa, de kou koumsa. Nou pran so lot lame, nou pran so zenou, nou kabos li enn tigit. Kifer nou fer sa? Pou ki li pa res koumsa mem apre. Nou pou trouve avek lexperyans, kan nou fer li, kan dimoun la inn fini mor, lerla apre sa nou pou gagn fasilite pou fer so rousal. Lekor la pa pou enn lekor ros kot pa pe kapav bouz li. Alor nou fer, nou bouz so bann joints, koumadir pou gard li fleksib, e nou kone nou pa pou gagn difikilte pou donn li so rousal. E apre sa, nou kapav fer dwa pou sa dimoun la. Sa dimoun la inn mor, nou fer dwa pou li. Pa bizin, koumadir, atann kan inn fini anter li, lerla ki nou fer dwa pou sa dimoun la. Dan sa moman la mem, nou kapav fer dwa pou sa dimoun la. E seki tre inportan ankor, bann frer, pa tarde pou fer so mayat. Pa tarde pou fer so mayat. Kan nou dir sa, nou pa pe dir dimoun la inn mor aster la la, dan 1 er tan bizin fini anter li. Non, nou pa pe dir sa. Ena prosedir pou fer. Ena pou fer fami kone tousala pou dimoun asiste mayat. Nou pa pe dir, koumadir, enn zafer toutswit bizin fer mayat la, me selman fode pa nou tarde. Fami la dan Kanada, fami la tel pei, aster pe bizin atann li vinn Moris, lerla pou fer mayat. Komie zour li pou pran pou vini? Li pou pran 2 zour. Gard mayat 2 zour, apre 2 zour lerla fer mayat. Sa se pa enn bon labitid sa. Li pa enn bon pratik sa. Nou kapav atann enn serten moman. Enn dimoun inn mor lematin, nou dir nou pou fer mayat la, sipa apre Zohar, oubien nou pou fer li tanto, oubien mem leswar. Me gard enn mayat 1 zour, 2 zour, pe ale koumsa, pe atann fami vini, parski so pros sa, li dir pa leve tan ki li pa vini, sa la, li pa enn bon pratik. Kifer? Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir. Hadis dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "أسرعوا بالجنازة." Presipite, ale al anter zot bann mor, zot bann mayat. Li dir, "فإن تك صالحة فخير تقدمونها عليه." Si koumadir sa dimoun la ti enn bon dimoun, be se ti enn bon kiksoz, vit vit zot pe al met li dan sa plas la. Koumadir sa dimoun la, li pe bizin ale vit vit li. Pa tarde pou nou anter li, sa dimoun la enn bon dimoun, nou pa tini li, nou anter li vit. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get ki dir apre sa. "وإن يك سوى ذلك فشر تضعونه عند رقابكم." Si sa dimoun la enn move dimoun, be kone ki zot pe gard enn move dimoun kot zot pandan pli lontan. Get parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, li dir nou, napa tarde pou ki nou fer mayat, me selman kouma nou dir, pa prese zi, ki kouma dir, kouma li mor toutswit fer so mayat, parski kan enn dimoun li mor, nou kone so lekor li rann sertin bann kiksoz. Nou kapav prese fer so rousal, kan inn fini fer rousal, nou trouv ena malpropte ankor pe sorti depi sa lekor la. Alor sa moman la si nou done, me selman fode pa nou tarde, ki kouma dir, nou dir nou pou atann de trwa zour, oubien enn zour, de zour pou ki nou fer mayat. Mintnan, bann prosedir ki bizin swiv pou enn mayat, kapav ena zot deza konn li, me touzour kom enn konesans, si demin nou retrouv nou dan enn sitiasion parey ki nou fer, nou pou bizin enn sertifika ki apel cause of death. Savedir, medsin finn sertifie ki sa dimoun la li finn mor, lor ki rezon ki sa dimoun la li finn mor. Lerla apre sa, nou pou bizin idantite de sa personn la e nou pou bizin enn temwin osi so idantite. Lerla apre sa ki nou fer, nou pran papie la, nou al stasion, apre sa nou al leta sivil e apre nou al kabaristan pou fer demars kabar. Sa se bann demars teknik ki nou, mem si nou pa kone, dan sa sitiasion la, nou pou reisi kone ki bizin fer li. Alor sa se konsernan etap preparasion pou lamor, e si enn dimoun inn mor, ki bann kiksoz ki nou bizin fer e ki bann kiksoz ki nou bizin evit fer. Ki bann kiksoz ki osi nou bizin evit fer. Alor nou ti dir, lasemenn prosenn, bann frer, nou pou fer demonstrasion kouma pou bizin bengn sa mayat la e kouma fer so kafann. Alor, me selman lasemenn prosenn, nou pou ena enn nika dan masjid isi. Nou pou kontigne nou leson apre nika la. Nika la, inshallah, kouma termine, lerla nou pou fer nou demonstrasion rousal avek nou kafann. Me pou azordi la, nou pou aprann konsernan so teori, bann kiksoz ki nou pou bizin dan sa moman pou ki nou fer rousal la, pou ki lasemenn prosenn nou pa tarde avek sa demonstrasion la e nou pa fini tar. Alor, normalman, pou donn rousal mayat, nou pou bizin takhta, savedir ladan mem ki nou pou met sa mayat la pou ki nou donn li so rousal. E sa, dan tou bann masjid azordi, ena li, e nou pou gagn li fasil. Nou pou bizin kafann. Kafann, savedir latwal blan ki nou pou anvlop sa mayat la ladan, nou pou bizin sa, e nou pou montre osi kouma nou pou tay li dapre size de sa mayat la. Nou pou bizin sizo, nou pou bizin legan, e sa osi, bann masjid fini met li kouma enn package, savedir kan nou pe pran li, nou pe gagn tou ansam. Fey mason, si nou gagn fey mason kan nou pe donn rousal a enn mayat, se enn bon kiksoz sa. Savedir nou kraz fey la, nou fer li vinn lapoud. Nou pa met li koumsa mem, nou fer li vinn lapoud. Lerla apre sa, nou melanz li dan sa delo la. Nou pou aprann kifer nou fer li. Nou pou bizin kanf, kanf si parey nou gagne dan masjid kan nou pe pran kafann. Savonet e osi parfin, savedir pou parfim sa lekor la. Nou pou bizin bann morso latwal, bann morso latwal, kan nou pe donn li so rousal, nou pe fer so wazou, nou pou bizin bann lames, bann bout latwal pou nou netway so bann parti ki li ena avek li. E nou pou bizin delo prop, savedir delo ki parey kouma kan nou bengne, nou pa bengne avek delo fre, nou pa bengne avek delo bouyant, me enn tanperatir ki rezonab pou ki nou kapav donn sa mayat la so rousal. Apre, etap de rousal, premie zafer seki nou fer, nou bizin kouver awra de sa mayat la. Savedir, kan nou fini poz li dan so takhta, e nou poz enn dra lor li, pran depi so lonbri ziska so zenou. Sa awra la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou pa gagn drwa trouv awra de enn dimoun, mem vivan, mem ki sa dimoun la inn mor. La osi, nou pa gagn drwa trouv so awra. Boukou dimoun kan donn rousal, zot pa kas latet avek sa. Parski kifer, pou li dimoun la inn mor. Koumadir kan pe donn rousal la, tou dimoun ki la, ki pe donn rousal, pe donn koudme, zot pe trouv awra de sa dimoun la. Li pa bon sa. Savedir bizin kouver sa lekor la, sirtou pran depi so lonbri ziska kot so zenou. Lerla apre sa, kouma nou dir, nou bouz so bann organn pou nou pa gagn difikilte pou fer rousal, e sa kouma li fek mor nou fer li, mem kan nou met dan takhta, nou refer li ankor. Lerla nou retir bann kiksoz ki ena lor lekor de sa dimoun la. Si sa dimoun la ena fos dan, nou tir so fos dan. Me selman azordi ena fos dan, pa kapav tire osi. Par exanp, enn dimoun inn met vis dan so lipie. Ki nou fer? Nou al ouver so lipie, nou tir vis la? Non. Seki nou kapav tire, nou tire. Seki pa kapav tire, nou les anplas. Seki nou kapav tire, nou tire, seki pa kapav, nou les anplas. Alor, si so vetman lor li, nou pran enn sizo, nou koup so vetman, lerla nou tir li lor li, kouma nou dir, si ena fos dan, bann kiksoz ki nou kapav tire, nou tir sa bann kiksoz la. Par exanp, zot ena sak avek zot, kot zot lirinn li al ladan. Alor nou fer enn fason, enn pansman oubien enn fason, nou tir sak la, apre sa nou bous sa plas la pou ki malpropte li pa sorti apre sa. Lerla nou fer li asize, nou apel sa, samem ki nou dir peti. Nou fer sa dimoun la asize. Nou fer li asize dan takhta la, nou pez so vant, nou tir tou seki ena dan so vant, savedir tou seki ena li pou sorti, e par so parti prive. Nou fer sa trwa fwa. Si ena pou fer li plis ki sa, nou fer li, me amwin ki, kouma dir, osi lontan ki nou pa'nn rasire ki tou seki ena dan so vant, li finn sorti. Nou pou fini kone par sa. Ena dimoun, li kapav vinn malad pandan enn mwa, li pa'nn manze. Be li pa pou ena gran kiksoz ki pou sorti depi so lekor. Me ena dimoun, nou pou pez so vant, nou pou trouve ena kiksoz pe sorti. Tan ki li pe sorti, nou bizin res lave alemem. Alor nou kontigne fer sa ziska ki nou rasir nou ki sa malpropte de so lekor finn aret sorti. Aster si ena dimoun, zot lekor segne. Savedir ena, li kapav vinn fer enn pansman, enn loperasion, sa plas la li segne. Seki nou fer lerla, nou pran li, nou fer enn pansman lor la, nou anpes sa disan la sorti. Savedir nou lav li, apre sa nou met enn pansman lor la pou disan la, li aret kontigne segne. E kan nou fer wazou, savedir nou fer wazou, kouma nou fer wazou pou swalat? Nou pou explike apre sa an detay. Nou dir bismillah, nou lav so de lame, nou lav so parti prive. Apre sa, parey kouma nou fer ghusl, apre sa nou fer sa dimoun la so wazou. E kan fer wazou, nou pa les delo rant dan so labous, ni dan so nene, parski apre sa, lerla li pou resorti kan nou pou met dan kafann, kan nou pou met sa dimoun la dan kafann. Nou lav antie so lekor, e drwat e gos, parey kouma nou fer ghusl, nou zet delo lor kote drwat e nou zet delo lor kote gos. Lerla dernie, nou servi kanf, nou zet lor lekor de sa dimoun la. Taler la nou'nn aprann konsernan fey mason e nou'nn aprann konsernan kanf. Kifer nou servi kanf kan nou pe bengn enn mayet? Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, li dir nou, letan Fatima radiyallahu anha ti mor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ighsilannaha bis-sidri witran thalatha." Lav li, bengn li, donn li so ghusl avek sidr. Sidr vedir fey mason, trwa fwa, oubien enn fason nonper, thalathan aw khamsan, sink fwa. Aw akthara min dhalika idha ra'aytun, oubien plis ki sa. Sa bann madam ki ti pe bengn Fatima la, radiyallahu anha, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, bengn li avek fey mason, trwa fwa, sink fwa, oubien kantite ki zot trouve bizin bengn li. Lerla li dir, "Waj'alanna fil ghuslatil akhirati kafuran." E dernie ghusl, dernie kout delo ki nou pe zete lor li, zet kanf. Savedir, nou gard enn tigit delo alafin, nou pran kanf la, nou kraz li, nou met li ladan. Lerla, dernie kout nou pe rins sa dimoun la, nou rins li avek sa kanf la. Kanf la ena parfin ladan e anmemtan li anpes bann bebet pou vinn lor sa lekor la. Lerla nou lav lekor la konpletman. Alor, kifer nou servi fey mason e kifer nou servi kanf? Fey mason, nou servi li parski li azir kouma enn deterzan. Fey mason, li kouma dir enn deterzan sa. E anmemtan, li sikatriz enn blesir. Fey mason. Si kouma dir enn dimoun inn blese, inn gagn so lapo inn ouver enn tigit, nou pran sa lapoud mason la, nou met li dan sa plas la, li anpes li segne. Alor, enn parmi bann rezon ki nou servi fey mason, se sa, e anmemtan, li kouma enn deterzan, li ed pou tir bann inpirte, bann malpropte, e konsernan kanf, kouma nou dir, li donn nou parfin, e li donn nou parfin e anmemtan, li anpes bann insek pou vinn lor sa mayet la, lor sa lekor la. E parmi bann kiksoz inportan, e nou pou terminn lor sa bann ti kiksoz la mem, nou bizin pran boukou prekosion avek sa mayet la. Fode pa nou panse sa dimoun la inn mor, nou fer li kouma nou anvi avek li, nou pa pe tini latet, pe leve, latet tap par isi, lame pe tap lot kote, non. Nou bizin pran prekosion. Kifer? Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir. Li dir, "Kasru azmil mayyiti ka kasrihi hayyan." Kas lezo de enn mayet, li parey kouma dir zot pe kas so lezo kan li ankor vivan. Koumsamem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir. Donn li difikilte kan li mor, se parey kouma dir nou pe donn li difikilte kan li vivan. Alor sa hadith la, li trouv dan, savedir raporte par Abu Daoud e Ibn Majah. Nou konpran par sa ki enn mizilman so lekor, se enn kiksoz ki nou bizin pran boukou prekosion. Tou parti de sa lekor la, nou bizin pa donn li difikilte. Parfwa nou abitie poz kestion, eski nou anlev seve anba so lebra de sa dimoun la? Normalman, enn mizilman, li bizin gard so lekor prop. Enn mizilman, li bizin gard so lekor prop. Li pa gagn drwa seve anba so lebra oubien so parti prive finn vinn enn longer kot insiportab. Li napa korek sa. Hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li kler lor la. Nou bizin anlev sa de nou lekor noumem, pandan ki nou ankor vivan. Me eski kan dimoun la inn mor, nou fer li? Bann savan finn diverze lor la, me seki paret pli korek, nou pa anlev sa seve la depi lor so lekor kan li finn mor. Parski noumem, kan nou ankor vivan, nou bizin asim nou responsabilite, nou bizin pran sa prekosion la. Apre sa, eski nou met mayat la dan enn direksion spesifik? Savedir, kan dimoun la inn mor, dan ki direksion ki nou met li? Normalman, kan enn dimoun inn intiqal, nou esey tan kapav met li dan direksion qibla. Nou esey tan kapav met li dan direksion qibla. Get ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam li dir, li dir, "Al-Ka'batu qiblatukum ahya'an wa amwata." Kaaba, se zot qibla pou zot bann vivan e osi pou zot bann mor. Sa hadith la, ena savan inn dir ki li feb, me selman boukou bann savan, zot finn koz konsernan sa bon pratik la. Savedir, met sa mayat la dan direksion qibla. Aster, kan nou pe fer ghusl, nou kapav gagn difikilte, nou pa pe kapav met li dan direksion qibla. Me pa fer difisil dan sa sitiasion la. Kot kapav fer li, nou fer li. Apre sa, kan nou met li dan so kafann, dan direksion qibla, li pou vinn fasil. Me kan pe met li dan so takhta, kan li mor lor so li limem, ki nou fer aster? Nou pou vir lili la dan direksion qibla, oubien nou pou vir lekor la, sipa dan direksion qibla? Non, pa fer difisil lor la. Kot nou kapav, nou met li dan direksion qibla, kot pa kapav, lerla, li pa enn problem. Alor, normalman, nou met mayat la dan direksion qibla. Eski ena ki dwa spesifik ki nou lir kan pe fer ghusl? Pena okenn dwa spesifik kan nou pe donn ghusl de sa mayat la. Par kont, nou pou aprann kan nou desann li dan kabar, ena enn dwa ki nou lir. Me kan pe donn li so ghusl, nou kapav fer ninport ki dwa. O Allah, gagn pitie pou li. O Allah, pardonn sa dimoun la so bann pese, so bann erer. Me pena okenn dwa spesifik dan sa sitiasion la. Eski enn kafir kapav donn ghusl? Sa kestion la, zordi nou trouv li drol. Me demin li pa drol kan nou trouv Eli and Sons pe pran lekor de enn mizilman, pe al bengn li. Nou pa trouv li drol, kifer? Parski mizilman la, nou pa'nn kone mem eski li'nn res mizilman oubien li pa mizilman, oubien plas kot li ti pe reste la, pa kone mem kan li'nn mor, so fami pa mizilman, inn nek pran lekor, inn avoy Eli and Sons. Alor, eski bann kafir gagn drwa donn ghusl mayat? Non, zot pa gagn drwa. Kifer? Parski ghusl mayat, se enn ibadat sa. Ghusl mayat, se enn ibadat, e se zis mizilman ki donn sa ibadat la, ki pratik sa. Enn non-mizilman, li pa gagn drwa donn ghusl de enn mayat, e sirtou, li rekomande swazir enn personn ki serye dan so din pou ki li donn ghusl mayat. Alor sa osi, ena sa rekomandasion la. Eski enn misie kapav donn ghusl so madam? Boukou fwa nou gagn sa kestion la. Eski enn misie gagn drwa bengn so madam kan li finn mor? Eski enn madam, li gagn drwa bengn so misie kan li mor? Ena masala la, apre sa nou ena enn realite dan lepok ki nou ete, oubien dan plas kot nou pe viv. Alor, eski gagn drwa? Wi, li permisib. Toulede permisib. Enn misie, li, so madam inn mor, li gagn drwa donn li so ghusl kan li finn mor. Enn madam, so misie inn mor, li gagn drwa donn li ghusl kan li finn mor. Pa pe dir sa par noumem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li finn dir sa. Hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha, hadith raporte par Imam Ahmad, par Ibn Majah osi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, رجع إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم من جنازة بالبقيع. Aisha radiyallahu anha pe dir dan sa hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fini anter enn mayat dan Baqi', savedir dan kabaristan ki ena dan Masjid Nabawi laba. Lerla apre sa, li'nn retourn lakaz. وأنا أجد صداعا في رأسي وأقول. E Aisha radiyallahu anha dir, mo latet ti pe fer mal. Lerla mo'nn dir dan sa moman la, wa ra'sa, li pe plengne, li pe plengne konsernan sa. Lerla li dir, ما ضرك لو مت قبلي فغسلتك وكفنتك. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ki ariv twa? Si to mor avan mwa," li ve dir li, "si to mor avan mwa, mo pou donn twa to ghusl, e momem mo pou met to kafann." E li dir li, "Thumma sallaytu alayka," mo pou fer namaz pou twa momem, e momem mo pou anter twa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa pou so madam Aisha radiyallahu anha, me selman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn mor avan ki Aisha radiyallahu anha li mor. E koumsa mem ankor, e tou sa bann hadith la, li koz konsernan sa permisibilite la. Me selman nou ena enn kontex, nou, kan de lepok ki nou ete. Kan pou donn koudme, donn ghusl enn mayat. Fer koumadir, enn misie so madam inn mor. Misie la pe anvi bengn so madam. Li tousel, li pa fasil pou li fer li. Aster, kisannla ki bizin ena alantour de li ki pou donn li koudme? Fer koumadir ena madam pou donn li koudme pou bengn sa madam, pou bengn so madam. Li pa enn bon pratik. Alor, lakoz sa, si koumadir sa kiksoz la, li permisib, wi, me selman nou bizin kapav pe fer li bien dapre so prinsip. Si koumadir misie la, li tousel, li pe kapav bengn so madam, so madam inn intiqal, li bengn li. Me si li pe bizin koudme, ki dimoun ki pou prezan aster? Madam pou prezan ansam, lerla ek misie la ansam, li pe bengn li, e misie la so madam sa, li pe trouv so lekor li, be dan prezans de bann lezot madam, la li pa pou enn bon kiksoz. Lakoz sa nou trouve dan nou lepok azordi, madam bengn madam, misie li bengn misie. Me selman li bon nou kone ki sa kiksoz la, li permisib pou ki enn misie li bengn so madam e enn madam li bengn so misie. Enn lot kiksoz tre inportan, kouma enn dimoun, so madam inn mor, nou dir li so nika inn kase. Oubien nou poz sa kestion la, oubien nou fini dir li sa. Nou pou dir li, to pa gagn drwa desann dan kabar. Kifer to pa gagn drwa desann dan kabar? Parski to nepli dan nika avek to madam, parski to madam inn mor. Eski li vre sa, bann frer? Li napa vre sa kiksoz la. Li napa vre sa kiksoz la. Ki koumadir, kan so madam inn mor, so nika inn kase, savedir li pa gagn drwa desann dan kabar pou ki li ale, li al anter so madam. Li pa vre sa. Kifer? Pa nou isi ki nou pe dir sa, ayat Koran sa. Anmemtan, bann savan, zot osi, zot finn pronons lor sa kiksoz la. Zot dir ena bann fouqaha, savedir bann savan ki exper dan sa. Kan finn demann zot konsernan eski relasion de sa misie la ek sa madam la li kase kan li finn mor, alor zot, zot finn dir sa lopinion la, li an kontradiksion avek sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E get sa verse Koran la. Nou tou nou kone dan Koran, dan soura nimero 4, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan leritaz. Savedir, enn dimoun inn mor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, be kan sa dimoun la inn mor, so madam ki gagne, ki fraksion? Lot kote so bann zanfan, ki fraksion gagne? Lot kote so mama, so papa ankor la, ki fraksion ki zot gagne? Allah subhanahu wa ta'ala dan sa verse la, get ki li dir. "Wa lakum nisfu ma taraka azwajukum." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, savedir kan enn misie so madam finn mor, Allah pe dir, pou misie la, twa, to pou gagn seki lamwatie ki to madam finn kite, to epouz. Allah subhanahu wa ta'ala finn servi lemo epouz, azwaj. Kan li finn servi sa? Kan madam la inn fini mor. Be si koumadir nika la ti kase, kan dimoun la inn fini mor, kifer Allah pe ankor apel li epouz apre so lamor? Sa prev la mem, li sifi pou reponn a sa kestion la, oubien pou anlev sa dout ki swadizan nika inn kase, oubien misie la pa gagn drwa desann dan kabar. Dan ayat Koran ki koz konsernan leritaz. Leritaz koze apre lamor sa. Savedir kan linn mor, kouma pou diviz sa bann rises la? Kan Allah pe dir pou madam la, Allah pe ankor apel misie la, pe ankor apel madam la kouma epouz de sa misie la, mem apre ki li finn fini mor. Alor sa montre nou ki pena nanye ki dir ki zot nika inn kase oubien li pa gagn drwa desann dan kabar. Alor nou pou aret la mem pou azordi. Nou finn atrap sa bout teori konsernan ghusl la, kouma nou dir zot, parski semenn prosenn pou ena nika avan. Lerla kan fini, pou nou pa long, nou pa terminn tro tar, lerla nou pou al zis lor demonstrasion lasemenn prosenn. Lerla semenn answit, nou pou aprann konsernan anter sa mayat la. Lerla, inshallah, nou pou gard enn ti sirpriz pou zot lor nou dernie sesion. Seki prezan, li pou gagn lokazion pou konn konsernan sa sirpriz la. Me selman sirpriz la, pou gagn li, bizin fer zefor. E inshallah, nou espere zot tou, zot fer zefor la ansam. e sa sirpriz la pou ogmant nou konesans ankor plis ki sa konsernan sa size la. Alor, si zot ena kestion, bann frer, oubien ena kit informasion inportan, kit masala ki konsern seki nou'nn koze la, pa andeor de sa. Nou limit nou a seki nou finn koze. Si zot ena kit kestion, zot kapav demande. Seki nou kone, nou pou reponn zot. Seki nou pa kone, nou pou al fer resers lor la pou kapav eklersi zot. Ale, dir mwa, si ena kestion. Enn minit, enn par enn, sa frer la ve demande la.